Hello, lungdam hang ei. Tuni in ah a 48 veina Hun Om Zoom Conference ah thungen dingin ah Sia David Sum i sap tak ciangin ah Siapa in zong kiniamkhiatna tak tawh hong sang ahih manin ah tua amah tungah lungdam hang. Tu in ah ken Sia Reverend Doctor David Sum i tangthu tomno simkhiatna hong nei ning. Zomi sung ciang bek hi lo, Kawlgam bup minam tuamtuamte huamin music lamah a ngamtang mi muanhuai Reverend David Ngo Lian Sum, Sia David Sum in IWS sangpi panin Doctorate, DWS le Master, MWS degree te June kha 13, 2015 kumin hong ngahkhia ahih manin lungdampihna thu i pulak hi. Sia David Sum pen i minam sungah music lamsang mi muanhuai mahmah khat hi a, gamdang panin Master nih le Doctorate hong ngahkhia ahi hi. Kawlgam bup huamin Yangon ah a hun hunin music training hong pia zelzel hi. Leitung bup Zomite kipawlkhopna khat ahi GZA i nuai-ah a om department, music department, music committee ah convener panmun bulpi lenin om hi. Sia David Sum hangin i kipak hi. Amah i tangthu a ban hong simsuk ning. David Ngo Lian Sum pen Tapidaw innkuan hoih sung panin khangkhia hi. Kum 4 a phakin a pa Sia Hang Khan Pau, ATEO, Muse in hong nusia a, a nau Zam Man Niang in a nungil sungah kha 2 pha pan hi. Na nga in a ngenkhiat uh hangin a nu in Pasian thu tawh hoihtakin panta to hi. A neu tung panin tan 4 hun ciang dong Pasian thu sungah BYG Baptist Youth Group ah khangkhia a, tua pan tan 10 ciang dong a pawlpi Bethel AG ah khangkhia in lawptakin kihel hi. Tan 10 a zawh khit ciangin a pano Reverend Hau Lian Kham Sang siapi sepna Evangel Bible College Yangon ah Lasilo sangkah kipan a, 1997 in BA Bible in Theology zo in Academic Award le Leadership Award tawh sang man khawm hi. 1997 January panin Grace AG Yangon ah hunbit Pasian nasem dingin kipan thei hi. Tua Grace AG a kum la sep khit ciangin Philippine Manila a om Victory Leadership Institute tun Every Nation Leadership Institute tawh kilaih tua sang panin Associate Degree in Advanced Christian Leadership tawh 1998 in sang zo hi. Tua banah Philippine Baptist Theological Seminary Baguio sangpi ah sang zom suak a, 2001 kumin MCM, Master of Church Music Degree, Conducting and Ministry major nam nih le Field Education Award tawh sang man khawm hi. 2001 kum a kipanin minam khempeuh, pawlnam khempeuh in Pasian phatkhop ding veina lianpi Topa in ngimna tumna vision neisak hi, pia hi. Philippine pan sang a man khit ciangin a pawlpi Grace AG a ciah kik a, hunbit in music director sem a, 2002 ciangin Pasian piak ngaihsutna tumna ngimna tawh kizui in GMI Grace Music Institute sang puankhia hi. GMI pen pawl le minam, pawlnam kim le minam khempeuh kah theihna music sang man masa pen ahi hi. 2004 kumin a innkuanpihnu Siamah Man Zen Niang tawh pumkhat suahna nei hi. Sianu Niang pen a neu tung panin ukna a neih Kawllam Burmese Cultural Dance tawh Pasian na semin a pasal tawh ma pangkhawm hi. 2005 December in Tedim khuapi ah Zomi bup Pasian phatna pawipi Zomi Festival of Praise mi 4000 kim tawh Hallelujah Chorus tapi sakkhopna ama lungutna vision le hanciamna tawh taksuah in a piangkhia zaw hi. 2002 kum a kipanin a sangkahna Evangel Bible College, EBC ah kum 7 sung hun lang tawh church music hilh a, 2010 a kipanin GMF Gospel Music Festival pawipi ah Worship and Music Director le Global Zomi Alliance, GZA ah Music Convener sem hi. GMI Music sang kum 7 a phak ciangin Pasian in Grace AG pawlpi ah Pasian pastor sem dingin teel beh hi. Tua hangin MEG, Myanmar Evangelical Graduate Seminary and Theology Oh, sorry. Myanmar Evangelical Graduate School of Theology, Yangon ah pastoral study sin beh in, 2011 in M.Div ngah hi. Tua pah le Zopau tawh phatna le biakpiakna live worship te veina tawh sem hi. Zolai tawh phatna le biakpiakna live worship te inntek pawlpi le kipawlna tuamtuamte tawh a makaih khop CD, DVD te a nuai-ah bang ahi hi. Jesu pahtawi ni, Reverend Dr. Cin Do Kham le Kanan Innkuan, Kalaymyo, 2000 kum Agape AG pawlpi ah phatna le biakpiakna kikhum masa pen CD tawh hawmkhia hi. Worship His Majesty, Agape Ministry Center, Kalaymyo, 2006 kum Kawlgam ah Zomite i live worship masa pen CD le DVD tawh kihawmkhia thei hi. Thumna ah Evangelistic Live Worship, Zomi Christian Fellowship Malaysia, 2007 hi in ah, Malaysia gam ah Zomite live worship masa pen CD le DVD mah tawh kihawmkhia hi. Lina, Topa ka phat ding, Aizawl AG, Aizawl Shalom AG, 2008 India gam ah Zomite live worship masa pen CD le DVD mah tawh kihawmkhia hi. Nambat ngana ah Jesus Loves You, Zomi Community Church Florida, Lauderdale, Florida, 2009 USA ah Zomite live worship masa pen hi. CD le DVD mah tawh leitung mun tuamtuam ah hawmkhia thei hi. Nambat gukna ah Jesu in Topa hi, Reverend Dr. Cin Do Kham le Zomi Christian Fellowship Tulsa, Oklahoma, USA, 2011 Tulsa a om pawlpi, Zomite pawlpi khempeuh kigawm khawm a Pasian pahtawina live worship masa pen ahi hi. Tua zong pen leitung mun tuamtuam a om Zomi pawlpi mimalte tungah CD le DVD mah tawh hawmkhiatna nei thei hi. Tua banah ZMI Music sang kum 10 a phak ciangin Pasian lampi honsakna tawh IWS, Institute for Worship Studies, USA ah a nupa hun sang zom a, 2015 June kha 14 ni-in DWS, Doctor of Worship Studies degree le a innkuanpih nu Siamah Man Zen Niang, MWS, Master of Worship Studies tawh a nih hun sang man khawm uh hi. Zogam bek hi lo Kawlgam bup ah worship tawh Master le Doctorate ngah masa nupa kop Pasian it mahmahte ahi uh hi. A nupa un Pasian biakpiakna tawh Kawlgam ah muibun takin sem ding, to impact the nation through worship ministry cih ngimna tawh nungta uh ahi hi. Lungdam mahmah ei, Siapa David Sum le Siamah Man Niang, Siamah Niangte. Mailam ah Kawlgam Zomi, Kawlgam minam tuamtuamte ading le leitung bup minam kim tuamtuamte ading in ah Pasian in ah hih sang in ah a za sawm, za 20 in ah hong zatsak semsem lai ding in ah hun om Zoom innkuan panin ah thupha i pai thu zong i ngetsak den hi. Lungdam ei le, tu in ah Sia David Sum hun a tawp dong a pia hi pah ni le. In a masa pen in ah tuni tak kikup khop ding a kong teel pen hi tak ah, biakpiakna lungtang ci-in maw, biakpiakna lungtang cih tawh kisai tua kikum khawm nuam hang. Hih biakpiakna lungtang i cih mawk pen Pasian in a deih ahihna, tu hun laitakin ah nuntak haksatna, nuntak khuasakna sungah i gam zong hoih lo, ci ni ei, pilna siamna kipan sum le pai zonnate le nuntak khuasaknate haksa mahmah napi in ah, a tua bang hun kawmkal sungah hih biakpiakna lungtang kisam didi hiam i cih hun zong om kha in cin. A hiang bangbang hileh Pasian pen nop hun hi ta leh, dah hun hi ta leh maw taw, a biaktak Pasian ahihna le i lungsim mahmah ah tua tawh bang dinmun ah om ta lehang Topa mah muanga i kalsuan ding cih a kei le kei ka kihanthawn kawm in ah maw, tuni in ah a kikum khawm ding Topa min tawh hong sam nuam ka hi hi. Hai le a masa pen ah biakpiakna lungtang tawh kisai Lai Siangtho mun khat sim ni in ah, Lai Siangtho pen Johan a lian 4 a neu 23na sungah maw, Johan a lian 4 a neu 23na sungah, ahi zongin Pasian a bia taktakte in Pasian kha lamlahna le thuman tak tawh a biak hun hong tung dinga, tu-in zong a hong tung khinta ahi hi. Pa Pasian in tua bangin amah i biak ding a hong deih ahi hi ci. Tuni in ah a bia taktak i cih pen biakpiakna lungtang cih i thulu hi a, i kikupkhop dingin ah Pasian Kha lamlahna cih thukhatna le thuman tak tawh cih tua thu nih a kikumkhawm nuam i hi hi. Tua banga Pasian i biak dingin ah a nuai-ah Pa Pasian in tua bangin amah i biak ding bangci a hong deih hi ci. Pasian in tua banga i biak ding hong deih hi ci. Hih pen haksatna na tuah uh ciang ahi zongin, gentheihna, nopsakna na tuah uh ciang ahi zongin, cih bangin ah bang hun bang hun hi ta leh Pasian i biak ding a thupitna, tapidaw Topa thu mimal khat ciat in ah nop hun hi ta leh, dah hun hi ta leh, Topa biakpiakna tawh ma i pan tek ding cih lunggulhna hi cih Topa min tawh kong gen nuam masa hi. In ah hih thu i tel theih nadingin ah NIV Lai Siangtho sungah bang na ci hiam cih leh, yet a time is, mata, NIV Lai Siangtho sungah, yet a time is coming, tu-in ah hong tung khin ta hi, has now come maw. When a true worshipper, a bia taktakte, a true worshipper i cih pen a bia taktakte, hih a bia taktakte in bang dan biakpiakna lungtang nei hiam cih leh, Pa Pasian pen bang tawh bia ding, kha tawh bia ding ci. Tua khit takte thuman thutak tawh bia ding ci. Mate, tuate nih ahi ve i kikup ding tuni tak pen maw. Tua hi in ah Pa Pasian in tua bang a bia mite bang ci. Zo Lai Siangtho sungah bel Pasian in tua bang a biak ding deih hi ci maw. Mang Lai Siangtho sungah Pasian in tua bang a bia mite bang ci. Zong hi ci e. Tun hih takah a om mimal khat ciat maw, i lungsim Pasian hong zong hi mawk ahi ve. Lungsim tawh thuman thutak tawh, kha tawh thuman thutak tawh Pasian i biak ding hong zong. Pasian in ei hong lunglut, amen. Pasian in ei hong deih. Pasian in ah ei i biakpiakna, i lungtang koici banga kalsuan ding cih, Kawlte pau le hong seih uansa, hong lunglut in ah hong zong ngiat hi ci. Tua ahih manin ah ei pen Pasian i zon mite hi hang. Pasian i zon mite in ahih nak leh Pasian in ah na puansilh nikten tawh hong zong masa lo ding a, Pasian in ah nang sum bangzah neih cih tawh hong zong masa lo ding a, nang pilna siamna bangzah neih cih tawh hong zong masa lo ding a, nang in ahih leh background hoih maw hoih lo maw cih tawh hong zong masa lo ding a, na lungsim biakpiakna lungtangah kha tawh na bia hiam, thuman thutak tawh na bia hiam cih hong zong ahi hi. Hai leh hih kha le thuman thutak i cih pen thuthukpi hi in ah, hih kha le thuman thutak i tel theih nadingin dena i sim Lai Siangtho Johan a lian 4 a neu 23na i a tungah en lehang bang thu mu i hiam cih leh Jesu le Samaria numeinu a kihona mu i ve maw. Samaria i cih pen Samaria mite mah na hi a, Jesu i cih pen Jews minam na hi hi. A minam in gen leng amau minam nih na hi in ah, amau pen a ki-uitui het lo, a kigual, belpawl het lote na na hi citciat uh hi. Bang hang hiam cih leh Jews mite pen minam lian hi in ah, Samaria i cihte pen kahbia cih maw, tawh minam dang tawh neihte hi manin ah amau zong na na thupi sim het loh minamte na hi citciat uh hi. Ahi hang hih munah Jesu, Jews minam hi Jesu in ah Samaria numeinu, tua numeinu nangawn zong a hoih zong hi lo lai maw, tawh bangci a, ama gamtat a hoih lo, numei hoih lo ci lai ni. Tua pen Jesu in a na hopihna sungah hih biakpiakna thu tawh na na gen citciat ahi ve. Tua ahih manin ah hih biakpiakna thu pen thuk in ah zai in ah tapidaw a kici khempeuh, Pasian thu mi khempeuhte i theih loh phamawh, i tel loh phamawh thuthuk khat hi. Nop i sak hunin zong a thuthukna kibang a, gentheih i sak, i gentheih hun nangawnin zong hih thuthuk pen a kibang hi in ah, tua ahih manin ah Pasian in nuamsa leng, genthei ta leng, i lungsim hong en Pasian ahih manin biakpiakna i neih theih nadingin hih thu nih pen hong kizawi tawn kul a, hih thu nih pen hong paikhop kul hi. Kha le thuman thutak hong kigawmkhop takteh a bia taktak kihi thei pan. Tua bang a bia taktak mite Pasian in zong ci mawk ahi ve, Topa minthanna ngah ta hen. Hai leh tuni takin ah hih munah a kikhawm Pasian thu ngai, Phunom khua panin ah suan le khakte, khuapih tuipih mimal khat ciat, Topan eite hong it hi. Topa zon mite hi hang. Pasian in hong zong in ah, hong ngai in ah, hong hel hi. Eite hong en den in ah, eite i sungtum pusuahna hong lunglut den Pasian hi. Ahi hang Pasian i zon taktakna sungah eite in ah Pasian i biakpiakna lungtang man i piak theih nadingin ah, nambat khatna kha tawh biakpiakna le nambat nihna thuman thutak tawh biakpiakna cih thuthuk i telkhop ciang bekin Pasian in hih i biakpiakna lungtang hong sang ding na hi hi. Hai leh dena Lai Siangtho i simna sungah bang mu i hiam cih leh Pasian i zonna sungah hih Samaria numeinu le Jesu Khazih i kihona ah Pasian i zon lungsim pen kha le thuman thutak ci ahih manin, hih kha le thuman thutak sungah Samaria mite i biakpiakna mun pen Jesu le Samaria numeinu a kiho takteh, ko ka pu ka pate in na ci maw, Samaria numeinu in ah, ko ka pu ka pate in hih mual tungah Pasian ka bia uh hi ci. Tua mual tung a cih pen Gerizim mual na hi in ah, hih Gerizim mual cih pen thupha mual zong na kici a, tua munah Samaria mite in biakinn na na lam in ah Pasian na na bia uh hi. Tua pen amau i kihona i tangthu maw, tua history ci ni in ah. Jews mite na hih leh bangci, kote in ka hih uh leh, no Jews mite na hih uh leh Jerusalem ah na bia uh hi ci ahi ve. A Lai Siangtho hong sim hi leh, Johan 4:22na sungah, no Samaria mite in na neih taktak lohpi uh na bia uh a, ahi zongin ko Judah mite tungtawnin hotkhiatna thu a hong pai ahih manin kote in ka theih uh ka bia, a bia ka hi uh hi na na ci ahi ve maw. Tuaite hih biakpiakna sungah nam nih, Samariate biakpiak zia le Jews mite biakpiak zia na na kimu hi. Tua thu nih i etna sungah nambat khatna ah Samariate biakpiakna i cih pen thuman thutak na pha loin a hiang kha tawh biakpiakna na na nei cih ciat ahi ve. Samaria mite in ah thuman thutak pha loin ah kha tawh na na bia uh hi. Cihnopna ah Samariate in pen, thuman thutak pha lo i cih takteh bang a cihnopna hiam? Maw taw, tuate Jews mite in ahih leh kha pha loin thuman thutak tawh na bia leuleu ahi ve. A lang nih tuak a, a kisam khat tuak na om ahi ve maw? Tua a kisam khat tuak i theih tak ciangin a man Pasian i zon biakpiaknate eite in ah a thei ding hi hang cih tua kigen nuam hi hang. Hai leh hih sungah en ding hi lehang bang mu thei i hiam cih leh Jews mite in ah Jerusalem ah bia hi na cih tak ciangin Pasian in ah David tungtawnin ah Solomon, a tapa kumpi Solomon tungtawnin a lam biakpiakna innpi, Jerusalem biakpiakna innpi, biakpiakna innpi a hon takteh Pasian in bang na gen a leh, hih munah kei tawh na kimu ding uh hi. The presence of the Lord will dwell in this temple. Hih biakpiakna mun, hih biakpiakna inn ah kei ompihna na ngah ding uh hi, ci-in ah Pasian in ah ama ompihna a om theih nadingin tua Jerusalem biakinn pen thupha na na pia hi. Tua thupha a na piakna tungtawnin ah Jews mite in ahih leh Jerusalem biakinn pen thupit bawl, a lungsim sungah zong thupit bawl in ah zong a kisak theihpih mahmah biakinn na na hi ahi ve. Bang hang? Pasian tawh a kimuhna uh, Pasian tawh a kihona uh, Pasian tawh, Pasian a phatna uh. Tua ahih manin ah, prophet sungah Daniel bang en lehang, Daniel in ah ni khat thum vei pongmanin thu ngen hi ci ahi ve maw? Tua a thungetna sungah Daniel Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, innkhum tunga paden pauh hongin Jerusalem biakinn lam nga-in thu a ngen hi, ci sese hi. Daniel a biakpiakna ciang maw? Bang hiam cih leh Pasian omna lam nga-a thu ngen. Tun Zangkong a omte bang khat vei taxi khawng sap in ah khuasung khawng i pai takteh Shwedagon tatung biakna khawng i tun takteh maw taw, hih tatung a um mite in ah, aw, a Pasian omna lam ci in ah bangci amau pen, bangci dia, traffic om laitak mah in ah na na om ngenguan zahtakna na pia kei ve. Taxi hawl lote in zong, khaidete ci ni maw, khualzinte in zong, hih ci pai le hang a taklam ah Shwedagon phei a om le maw taw, Shwedagon biakinn, tatung om le, hih lam mah ngai in ah zahtakna pia. Bang hiam cih leh tua mun ah Pasian om cih amau na na thei ahih manin ah zahtakna na pia hi. Jerusalem, Jews mite in zong Jerusalem a om biakinn lam nga ngiat a thu a ngetna pen Pasian a omna, Pasian in kei tua munah nong mu ding uh hi ci in ah a na genna hi cih zong tua thu khat kimu khawm thei hi hang. Ahi zongin ah, ci ni, ahi zongin ah i Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, tu-in ahih leh tua munah biakpiakna maw, tua munah biakpiakna, i biakpiak loh ding hun zong tun a hong tung ta hi na na ci hi ve. Tua pen Jews mite i kisak theihpih ci ni. Samaria mite i kisak theihpih leuleu pen Gerizim mual tunga a kilam biakpiakna hi in ah, tua munah amau Pasian na na bia, Pasian na na bia uh. Pasian a na biak manin ah zong tua munah Topa om hi ci in ah thupha mual ngiatin a na tuat na na hi hi. Hai leh tun bang gen nuam i hiam cih leh, Jews mite biakpiakna le Samaria mite i biakpiakna kibat loh zia pen Jews mite na hih leh thuman thutak thei ahi ve. Thuman thutak thei. Jesu Khazih pen Pasian Tapa hi ci-a a um zong om. Maw taw, Messiah hi ci-a a um lo zong om. Ai, a taktakah Pasian thuthuk, thuman thutak pen Pasian kiang pan hong pai hi ci-a, hih thuman thutak nei napi in Pasian thei napi un ci ni. Kha pa lo sese ahi ve. Kha pa lo. Kha lamlahna pa lo. A thu thei napi in kha lamlahna pa lo. Samaria mite in pen kha lamlahna nei napi in a thu thei taktak zo lo. Maw taw, a thu thei taktak zo lo. Tua pen amaute i kilamdanna hi cih tuni-in ah en nuam hi hang. Hai leh hih munah bang gen nuam lai hiam cih leh, a man taktak, a bia taktak hih theih nadingin kha lamlahna zong kisam a, thuman thutak zong kisam hi cih tua zong a gen nuam i hi hi. Kha lamlahna i cih takteh bangci bangin ah thei ding i hiam? Kha lamlahna i cih takteh i lungsim tawng mahmah a Pasian i lunggulhna hi. I lungsim a om kha mahmah hong genna hi hi. Hih pen mihingte i, maw taw, kha, mihingte i kha mahmah a genna hi in ah, tua pen i vekpi a i piakkhiat ding a kisam ahi hi. Hih kha lamlahna i cih teh i biakpiakna mun zong hong sai nawn lo. I kammal zatte zong thupi masa nai lo ci phot ni ei. I gamtat luheknate zong thupi masa nai lo, bang puansilh cih khawng a kipan, bangci banga Pasian bia cihte a kipan, koici banga lasa a, koici mood bang tawh gamtang hiam cihte thupi masa lo in ah, i lungsim hih i sunga om kha taktak a om hiam cih pen, a man taktak hiam cih pen Pasian in ah hong mu ngiat hi. Tua pen hong kal na hi hi. Tua ahih manin ah kineihna om lo zong kici thei hi. Lam khat lam panin ah i hihna bangbang Pasian hong sang na na hi hi. Jesu le Samaria-te i, Samaria numeinu i kihona ah, tu-in ah hih biakpiakna pen, no Judah mite na hi zong, Samaria mite na zong, tua munah biakpiak ding i cih pen, tu-in ah tua munte zong kul nawn sese kei ci ahi ve. Biakpiakna munte zong kul nawn sese kei. Bang hiam cih leh, Lai Siangtho lui hun lai i biakpiakna mun pen Topa'n kei kong ompih ding hi ci ngiat ahih ciang biakpiakna mun na thupi mahmah. Ahi hang Jesu hun tak ciang biakpiakna mun pen koi ah om hi ta hiam cih leh, mun khempeuh ah Jesu om hi manin ah mun khempeuh ah kibia thei ta hi. Maw taw. Tua ahih manin ah biakinn zong thupi in ah, i inn ah i omna Pasian i biakpiakna zong thupi ta hi. Nasem pai kawma zong Pasian kibia thei. Mah tawh mun khempeuh ah. Tua hi manin a hiang biakinn i tun ding bel tua pen nakpi takin thupi ahihna bel i vekpi in kigen kul nawn kei ci ni maw. A hiang Pasian pen mun khempeuh ah om ahihna hong lakna na hi ahi ve. Tua ciangin ah worship in spirit, kha lamlahna, kha tawh biakpiakna i cih mawk pen i lungsim taktaka Topa i muanna, Topa i belhna, Topa i phatnopna hi. Pasian in ah bang na en hiam cih leh lungsim a en Pasian hi. Gentehna in ah David naupang bang, aman ama i tum theih lai hi khauzang sai tawh Pasian na na bia in ah, a biakpiakna mun pen pulpit hi lo hi. A biakpiakna mun pen mipi mai hi lo hi. Mi kuamah om lo, kua om ai leh tuuhonte mai hi zen ahi ve maw. Tuuten pen bangmah thei lo. Gamlak salak a bipo kawmkal, singkung lopa kawmkal a hih a music tum a Pasian a bia hi. Tua Pasian a biak pen lungkim cihtaka lungkim. Tua hun laitakin ah Prophet Samuel, Jesse in ah, David pa in ah, na na sawl in ah, Kha Siangtho in ah, Jews mite kumpi dingin ah Jesse inn uah va pai inla sathau va nin in cin a va pai takte i theihsa mah banga Samuel masa lian 16, 17na sung en lehang, Samuel in ah, Prophet Samuel in ah Jesse tate hong muh takte David i ute pen a tha la hoih, a mel la hoih, la kicing maw. A ciangah kumpi sem ding khua zong hoih e maw. Aw, aman a sathau bing lakhia in ah a u pen pan ah hi hiam ci-in ah nilh sawm pah, a pualam et tak ciang la picingsa, kumpi dinga zong hoihsa, a mel la hoihsa ahih ciangah, aw, kumpi dinga a va sathau a va nilh sawm leh Pasian bang ci, ka nolh hi ci mawk hi ve. Tua leh a dang khat hi leuleu ka nolh hi ci leh, a dang khat hi leuleu ka nolh hi. David sanggam teng khat khit khat, a mel hoih, a sa hoih, a tha kicing teng sathau nilh ding, kumpi a ding sathau nilh ding ahih leh ka nolh hi ci mawk. Tua ciang Samuel in Jesse kiang, ta dang nei nawn lo na hiam ci ngeu mawk ahi ve maw. Tua laitakin Jesse in, khat om lai mah ei, phawk pak lo hi lai ve. A neu penpen, gamlakah tuucinga om. A pa nangawn zong phawk lo. Tuni-in ah mite phawk loh khawng Pasian in na na phawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh lungsim a en Pasian hi ven. Tua ahih manin ah Pasian in bang kammal na zang hiam? Samuel aw, nang a puathamte enteh, kei in ka hih leh a sung a lungsim en Topa ka hi hi, na na ci ahi ve. Tua hi ve aw, Pasian san biakpiakna i cih pen. Tun music uk tampi tak om ding, lasiam tampi tak om ding, khutsiamna a nei tampi tak om ding. Na khat peuhpeuh i sep ding tak ciang, lasiamte bang hi leh, langsa ve cih teh, mipi khawng en in ah, mi tawm lua sa nuam khang a ci zong ki-om kha thei ding maw. Tua khit tak ciang thugen siamte bang hi leh, no mi bangzah pha na hi uh a, mi zah na phak kei leng pai kei ning a ci khawng om kha thei ding ve. Mah tawh, mi a tam bek ciang, a ciang a, bang ci ding a, mipite mah tawh, a hoih khop khat ciang bek a, lasa nuam khawng, thugen nuam khawng ki-om kha thei ding ve. Tuni-in ah Pasian tua bangte ka en kei, ka lunglut kei ci mawk hi. A bia taktakte suah tuate pha lo ci hi. Mi tawmta leh lungsim mah tawh a en. Kei leh ka innkuanpihnu maw, khatvei USA gamah National Worship Leader Conference ka in ah, tua munah God is Able a phuak Robert Morgan a kici om in ah, tua zong tua worship conference ah section pawlkhat ah aman Lai Siangtho hilhna nei ve. Tua leh ko a kahte sung pan khat in ah hong gen in ah, Robert Morgan aw, nang pen, Robert Morgan, Mighty to Save a at pa hi zaw ei. Ruben in ah bang ci hiam cih leh, bang dong hiam cih leh, mi tulza tampi lai-a mai-a na biakpiak makaihzia leh hih humsel mi tawm mai-a na biakpiak na makaihzia na lungsim bangci bangin kiging na hiam ci. A dongten zong dong theisa ing. Tua leh Ruben in bang gen hiam cih leh, mi tulza tampi mai-a worship biakpiakna ka makaihzia hi, ka kiginzia le hih home cell khawnga mi tawm khilkhial mai khawnga worship biakpiakna ka makaihzia hi, ka lungsim ka puakzia kibang hi ci-in na dawng ahi ve. Amen. Tua manin ah tuni-in sanggam u le naute, i lungsim puakzia bang zahta in thupi hiam? Pasian in i puansilh nik tente hong en masa lo. Mipi tawm maw tam maw cih hong en masa lo. I lungsim hong en masa. Tua i lungsim ah i kha, kha taktak tawh Pasian i bia hiam cih tua hong en na nei hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua manin ah kha tawh i cih tak teng i lungsim taktak i biakpiakna ahihna Topa'n ah eite hong deihtek hi. Hih munah kiphatsakna i cih khawng a na lauhuai mahmah hi. Denin David naupang en kik lehang, tua gammang tawlak a Pasian phatphat lel khat pen kumpi tokhom tunga Mangte pau le jump promotion maw taw. Ama i, bangcia Pasian i lapsang pen a lamsang zong hi ken a lawnto hi ve aw maw taw. Tua lottohna thupha a ngah pen a dang hang hi peuhmah lo. A lungsim siang, Pasian pen lungsim tak tawh, kha tak tawh aman na na bia hi mawk ahi ve maw. Tua pen hi ve aw Pasian in a deih. Tua ahih manin ah i khan sung khawngah i lungsim tak tawh Pasian i phat khawng Topa a na nuam mahmah. Zingsang i thawh tak ciangin ah Topa mah i cih masak ngiat mah a na nuam mahmah. A tamzaw zingsang i thawh takte bang zong i a leh mit zong hong zo nai lo pi a, i phone koi om hiam cia muat, zawt phuamphuam hi ve hang maw. Tua ding hi lo, tua ding hi lo. Aw, i mit a hah ma-in ah Topa aw, tuni-in ah lungsim teina hong pia ci. Tun ka mit khat hak ing ei. Topa aw, na bawlsa ni tangkhua vakphate mu thei ing ei, lungdam lua sing ci a i muh masak pen, i ngaihsut masak pen Pasian ahi ding thupi ahi ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua manin zing ciang mahmah maw, zing ciang mahmah i thawh a kipan, phone a zong puampuamte hi lo-in ah, phone khawng a hong masate hi lo-in ah, Pasian mah a zong masate hi dingin Topa'n thupha hong pia hen aw. Amen. Hai leh, dente zong kikum nuam lai te maw. Hai leh, thuman thutak i cih takte bang a leh, thuman thutak i cih takte maw, bang hiam cih leh, hih thuman thutak i cih leuleu pen bang lak hiam cih leh, Pasian thuman thutak i cih pen Lai Siangtho sungah Jesu in keimah in lampi ka hi hi, nuntakna la ka hi hi, thuman thutak ka hi hi ci maw. Jesu lo tawh biakpiakna man kipia thei lo hi. Thu i nget takte bang ding a hong kihilh, Topa Jesu min tawh ngen in hong kici mah ta. Bang hanga Jesu lo tawh biakpiakna man kipia thei lo hiam cih leh, i mawh laitakin eite hong gum dinga hong sawl, Pasian hong sawl pen Jesu hi. Mi banga hong piang in ah i mawhna teng khempeuh hong laksak, Calvary singlamteh tungah si a, ka zo zo hi ci ngiat a, tua ka zo zo hi a cih lian laitakin Jerusalem biakinnpi a om puantualpi, a nuai pan, a tung pan a nuai-ah kikek in ah, siampite in kum khat khat vei bek biakpiakna a neih theih, mawhsutna a neih theih pen, tuni-in ah Pasian thu um mi khempeuh siampi za hong pia pen tua Jesu hi. Mah tawh, tua hi ciah ei pen siampi pawlte hi mawk ei ve, Peter zu masa na sungah a gen mah banga siampi thu um mi khempeuh Pasian, eite siampi za hong pia. Cihnopna bang ci, Pasian i ut hunhun a kihopih thei, i ut hunhun a kiphat thei cih tua pen thuman thutak maw. Tua thuman thutak pen Jesu Khazih hihna. A nihna thuman thutak i cih pen Pasian kammal maw. Pasian kammal hihna, tua pen thuman thutak hi cih tua zong a gen nuam hi hang ei. Pasian kammal thuman thutak bek in ah eite lampi man hong lak ding ahi hi. Tua pen sanggam u le naute, tuni-in ah kha lamlahna tawh hi zongin ah thuman thutak hihte nih, Samaria ten ah khat kisam, Jews mite in khat kisam. A kisam tuak pen tuni-in ah eite in ah gawm tuah hi lehang, Pasian in a zon taktak maw, a bia taktakte i suak thei ding a, tua a bia taktakte in pen Pasian zon mite ahih manin eite Pasian muh mite i hi ding a, i biakpiakna pen man hong nei ding a, i biakpiakna tungtawnin ah Topa minthanna kilang ding hi ci. Topa min tawh tua hih nai lang sungin maw, hih thu teng tawmkhat a na gen nuam hi hang ei. Pawlkhat ten ah, Jesu Khazih pa lo cin, Jesu Khazih pen bang hang pha lo ding, amah i biakpiakna sungah Jesu hong sepsaksa pha lo maw taw. Biakpiakna i gen takteh Jesu i sepsaksa tangthu teng a gen hi ve maw. Calvary singlamteh tungah hong sihna maw taw, a kivuina, a thawhkikna, vangam a paina, Jesu min tawh thu i ngetna, Jesu min tawh dawi i hawlkhiatna, Jesu min tawh deihsapna i ngetna, Jesu pha lo peuhmah a biakpiakna man kingah thei lo maw taw. Tua pen bang hang, Jesu i cih pen bang leh thuman thutak hi ven. Keiman thuman thutak ka hi hi ci ven maw. Tua teh Lai Siangtho zong thuman thutak ahih manin ah i lungsim taktak tawh ahi zongin, tua Lai Siangtho lamlahna thuman thutak Jesu tungtawn ahi zongin, Pasian kammal tungtawn ahi zongin, hi lehang, biakpiakna pia lehang a bia taktakte kihi thei ding hi cih tuni-in ah tomkim cing takin ah hih thu teng a gen nuam hi hang. Kihanthotna a hoih sun omte Topa'n thupha hong piaksak inla, eite tan ciat a ding Topa'n ah a thakin ah thupha hong pia in, khua le tui a dingin ah ama hoihna, ama i bangci a hoihna i muhna hong hisak ta hen. Hai leh tu-in ah hun tomno khat hong ni na maw. Hih biakpiakna tawh kisai, biakpiakna lungtang tawh kisai, a bia taktak hih theih ding tawh kisai, tuate i nuntakna sungah i tuah thu le late tungtawnin kisai ahi zongin ah tua dotna dawnna hun i sak ni na, tua tawh hun tawm khat la ni mate. Hong kihel tek vo maw. Lungdam a ngei le. Tuni ta, lungdam ei siapa. Nakpi takin ah, tuni takin ah biakpiakna lungtang, koici kha tawh koici biakpiak ding a, a lungtang tawh thuman thutak a koici biakpiak ding cih, tuni takin ah tel, bangci dia, kitel sinsen tak a mate, a khat lam le a khat lam kitel sinsen tak a hong ngenkhia ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. In ah i thangahna ahi zongin, tuma siapa cih bangmah in ah dotna khawng a om leh zong mate, i neih nop leh zong tua dotna hun hi to hi ei le tuni in ah hih sungah mimal khat kimciat kihel thei ci-in ah tua hong ngen nuam ing ei. Amen. Kihel vo maw, na don dong leng dong vo. Kikum khawm ni. Ken hong dong ni ngei maw, na hong dot ding om nai, na dot ding om pak nai kei leh. Tuni tak i thugenna tha na ngah uh hia leh? Tha ngah lo sia. A mai te kihong thei maw? A mai hong vo maw? Mai te hon ni na. Don a ngah mang hei sia. A tamzaw a bel, hei, tuni kikhop a nuam hia? Nuam lua, tha na ngah uh hia, tha ngah lua. Tua pen i vekpi a i dawn kim tek ci ni maw? Hai leh, tua sang a thuk zaw deuh khat nong dong ni ngei. Bang a leh na thangahna uh? Pawlkhat ten bang dawng thei hiam cih leh, sia, a vekpi a tha ngah, a vekpi a hoihsa ci thei ahi ve maw? Ken pen a vekpi a cih leh bel kei bang a muangmawh pian ta ka hi ve. A lang khawng bek maw, a lang khawng bek lai e maw? A vekpi a hoihsa cih miaimawi om lo e. Bang an khawng i nek tak ciang, na an uh lim tak ei ci. Bang e a lim na sak, na za san mahmah hi vaw lim ka sak maw taw. Na sahuan dan mahmah hi vaw, mate. A ngapik mahmah hi vaw, ai kei leh, a gatam mahmah hi, a thuk dan hoih bek lian cih khawng mate. Tua dan a i gen setset mah bang a Pasian kammal zong a tua lianin tha ngahsak i cih theih ciang a i kikhopna in man hong nei pan ding e maw? Tua leh bang a leh i thangahna mun? A koi pen? Ken maw, siam gen ni. Gen o, Mampi. Siapa ci ta leh, a vek a pen tha ngah siam maw, a diang a, bang a leh, i thangah pha deuhna pen Pasian in a i lungsim tawh hong en maw taw, i lungsim tawh hong kal na cih pen, tua pen tha ngah pha deuh ngei sia. Hi i biakinn khawng ah zong i siaten zong hong ngen ngen hi maw, tua pen i tel deuh lim le i phawk deuh lim pen maw sia hong a, a thak a hong phawksak semsem pen lungdam luai maw sia. Lungsim taktak a cih pen maw, tha ngah lungdam a ngei. Tua i cah bangci, piakkhiatna na piak uh tak ciang bangci, piaknopna lungsim tawh pia un ci ve maw? Piak loh phamawh cih tawh pia kei un ci ve maw? Piaknopna. Tua i ciang a sumpi don sung bang pen, tu-in a tamzaw in a biakpiakna makaite, tu-in a sumpi don hun hi ta hi cih kammal sang maw, bang hoih zaw hiam cih leh, Pasian hong piaksa thuphate tawh, tuni-in a i lungsim ah i khenkhiatte tawh Pasian biakpiakna hun la ding hi hang. Maw taw, a sumpi bel kaikhawm veve sam ding e, a hiang a sumpi piakna hun hi ta hi. Sum pawlkhat ten sum donna, sum kaihkhopna ci lailai e maw. Tua bang pen hul lo, hul lo deuh e tua pen maw. Hul lo deuh ahih ciang a i neihsate tawh i lungsim i kizawhzah bangbang tawh Pasian biakpiakna hi sang, biakpiakna la ding hi hang maw taw, biakpiakna pia ding hi hang cih dan hi leh i kammal zat dan zong hong khum zaw deuh hi ven maw, hong hul lo zaw deuh cih dan khat suak ven. Tua khit tak ciangah i piak takte zong bangci, piaknopna lungsim tawh pia ding hi mawk ahi ve. Na mai-ah sumpi bawm hong pai phei, ana muh tawh, Kawlte pau le ana muh tawh na piak pen Pasian sayen a lut khol lo kha thei hi ve. Na piaknopna lungsim taktak ahi kei le maw. Pawlpi sayen a bel a sum tangin bel tam zaw deuh sam ven cin maw. A yang Pasian muhna zong maw tawh om lo kha thei. Bang hiam cih leh piakpiakna a pia nuam taktak ten bang lungsim nei? Ka neih vekpi Pasian a hi mawk a, tun Pasian in sawm a khat ahi zong maw, hihte pen Topa ding ka piakkhiat theih, ka lungdam taktak ei cia maw tawh, lungsim le lungdamna tawh a piakkhiat ei pen Pasian in a sang na hi mawk ei maw. Tua thu tawh kisai zong en gen suak ve le hang, Anani le Safiri sawltakte sungah maw, ka lo uh ka zuak uh a ci ei maw na. Ka lo zuakna khempeuh kong pia uh hi ci se in bangci, min deih ai ve maw, min deih. A taktak Lai Siangtho in bangci, a zuaknate a lang maw, a lang kem in ah, a lang paipih in ah. Bang hiam cih leh amau min deih hi ta ai ve. A nidangah zong piapia ahih ciangah tun a lo zuakna khempeuh a cih tak ciang, wow, maw tawh, Mangte pau le wow, ka laisai nasa tak ei maw tawh, i cih theih nadinga a deih hi mawk in. A tua pen Peter in bangci, na cih takpi hiam cia na dong ai ve maw. Hi mah hi a cihte bangci, thakhat thu a thaltukin si ci mawk ai ve. Tua ahih manin ah i neihsate nangawn zong i lungsim a man kei leh, i kiphatsakpih i neihsate nangawn in zong i pumpi a ding siatna om thei. Bang hiam cih leh a lungsim taktak pa lo hi ven. Aman min ngah nopna, min deih nopna, min than nopna, maw tawh, popular hih nopna cih khawng. Tua mah bangah lasakna khawng zong tua dan mah hi lele maw. I biakpiaknate zong tua dan mah hi lele, tua lungsim a thupi zia cih tua a kikum khawm hi hang ei, nuampi hong gen, man lua hi cih tua a kigen khawm hi hang ei le, a dangte le bang tha ngah, bang pen in hong sukha? Kei hong tha ngah mahmah ngei, tuni takin ah ka thangahna bang i pha deuh hiam cih leh, biakna tawh kisai pawlkhatte in ah keimah mah biakinn la pai man lo, zingsang thunget la pai man lo, tua ciang antan thunget la pai man lo ci-in ah, tua thunget ding pen biakinn ah ngen thei ding, biakpiakna pen biakinn ah a ngen thei ding bek kisa in ah, a hiang tuni takin ah siapa tung pan i zak tak ciangin ah mun khempeuh ah Pasian pen biak, Pasian tawh biakpiakna kizang thei, gentehna in ah i lo kuan kawm, i pakan sil kawm, i vok an piak kawm na leng in ah mun khempeuh ah Pasian tawh biakpiakna kinei thei hi cih pen tuni takin Zoom ah tu teng bek hi lo in ah, hih live a en khempeuh in hih biakpiakna man pen thei ding za ding ahih manin ah tua mahmah ken tuni takin ah tha ngah pha deuh ngei, lungdam ei sia. Lungdam ei, JS Khual i hong gen pen man mahmah ei maw, tua i omna khempeuh ah Pasian kibia thei, kidop ding thu, tua teng paulap a biakinn pai man, pai nading hun nei napi hi in ah, a man lo i kineih takteh tua tengin hong susia thei leuleu maw. A man lo takpi ahih leh tua bel Pasian in hong thei maw. A pai man lo takpi, biakinn zong hun cuan pa cia i nasep vai tawh, i lo vai tawh, i inn vai tawh maw, i bang khat vai tawh, tua a pai man lo takpi leh Pasian in ah i om omna mun ah i biakpiakna hong sang thei lo. A hiang paulap, paulap ahih loh khak ding cih zong maw, a langkhat lamah i phawk ding. Pawlkhat ten bangci biakinn pai nuam lo, bang hiam cih leh, a mudah pawlkhat om ei cia mu nuam lo ei cia, Zoom vive om lele ci-in Zoom vive tawh kikhawl cia maw. A hiangah fellowship khawng om loh tak ciang bang cia kikeu hi ei. Mihing i cih pen ei kia bek kiom thei lo ve maw. Mi tawh kikhawl ding, Pasian hoihna kimu khawm ding, kigen khawm thei ding ci-in ah, nasep man lo takpi ah i omna mun tekah i pakan sil kawm, i nasep kawm ah, i inn phiat kawm mah maw tawh, tua kawm ah Pasian i biak pen Pasian a lungkim mahmah. A hiang paulap zong a man keng i cih leh bel, tua bel ei le ei a kisusia tawh kibang maw, Pasian maipha i muh nading ei le ei kisusia tawh kibang thei hi cih zong, tua zong a B side lamah, A side lam a man khin a B side lamah zong tua tawmkhat i phawk ding lungdam a ngei maw. JS Khual lungdam mahmah ei, nong gen thute a dang om lai diam? Le ken, tuni tak i thangahna tampite lakah siapa i hong genkhiat, a bia taktak lungsim Topan deih hi ci-in ah, a bia taktakte in ah koici bangin bia a, bangci bangin a biate Topan sang hiam ci-in ah, i sep dan ding, i biak dan ding ahi zongin ah Topa tungah lungsim taktak tawh bia peuh leng Topa in thupha hong pia in ama ompihna hong musak ding hi ci-in ah siapa hong ngenna tua tha ngah mahmah ing ei. Amen. Ahi taktak maw? A taktak, a taktak a cih pen hi baw na thangah maw? Lungdam a ngei leh. Tua hi ei, lungdam a ngei. Facebook Live panin ah comment khat om in ah. Siapa i cih tak, siapa i cih dan a, an i nek ciang a bang hiam, a zasan hiam, a gavik me hiam na cih dan in ah i san mun ah, lungsim takpi tawh a cih pen tha ngah mahmah ing ei ci-in ah tua comment ah hong ki-at ei, nakpi takin ah lungdam a ngei. Lungdam a ngei. Hi peuhmah ei, Pasian maipha muh nadingin ah a hoih mite kizong ding leh eite pa masa het lo ding. A hoih lo mite la kizong leh la zong ei sa hoih lo zaw zong hon khat na om veve maw taw. A yang Pasian in ah i hih bangci dih a, a hoih pente, a siate ci hi lo in ah i hihna bangbang a Pasian eite hong na zong, Pasian eite hong lunglut Pasian ahih manin ah zong tua zong hampha mahmah hang ei maw. Lungdam hang ei. A dang om lai diam? Lungdam ei maw, sia. Ken i ka phawk thak le ka thangahna maw, tua hong gen nuam ing. A masa in ah ka phawk thak pen bang hiam cih leh Samaria miten maw, Samaria miten pen thuman thutak tawh maw ta, thuman thutak tawh Pasian bia. Tua ciang Jew miten pen bangci dia, thuman thutak tawh bia lo in ah, Jew miten pen thuman thutak tawh bia a cih hi ngel pen, hih Lai Siangtho ka sim hang zong ka lungsim sungah ngaihsun ngei khol lo ve maw. Hih nitak hong gen tak ciang, aw, Samaria miten pen bangci dia, amau thuman thutak a pha loh hanga pen kha tawh a bia ahihna pen hih mun santakah kimu thei in, tua ciang Jew miten pen thuman, kha pha lo in a yang thuman thutak tawh a bia ahihna pen a thakin phawk thak ing. Hih nih hong kigawm tak ciangin Pasian i deih biakpiakna, Pasian lungtang tuak biakpiakna pen hih nih hong kigawm tak ciangin ah om thei pan cih pen thupi le tha ngah mahmah ing maw. Tua tak ciangin ah tha ka ngah pen bang hiam cih leh, lottohna thupha maw, kaihsukna hi lo in ah lottohna thupha pen i ngah theih nadingin lungsim Pasian tawh kizom ding maw ta. I lungsim tawh Pasian tawh i kizop ding. Tua pen a masa pen in ah thupi hi cih siapa in hong gen pen nakpi takin ah thupi sa mahmah ing. Khat veivei tak ciangin ah ei pen Pasian bia cin i lungsim pen, ei i pumpi biakinn sungah a om sa mang i lungsim pen vakzau thei mahmah maw. Tua biakpiak mah un Pasian in pen hong sang dingin kei zong bel tun ngaihsun lo e mawk e maw. Khat veivei tak ciang hi biak kha thei hi. Hi in ah tuni tak in ah biakpiakna lungtang cih siapa in hong genna tungah i gen ding maw ta. Tampi tak om. Ei hong lunglut, ei pen Pasian i zon mite hi hang cih zong pen nakpi takin thupi sa mahmah ing. Hih tungtawn in ah outline tampi ei man in ah lungdam mahmah ing ei sia. Tha ngah mahmah ing ei. Amen. Lungdam mah ing ei. Tua hi ve, hih tungtawn in ah phattuamna ngah hi mawk i hih ciang a, tuni a i kikhopna pen a man nei suak e maw. Lungdam mahmah ing ei. A dang kuppih dop le gen nop om diam? Om nawn kei leh tua teng mah a kikum khawm nuam hi a ngei maw. Na i gensa khin ta in ah. Ken zong gen nuam lua kisa a hawihawi lai kha ding. Aw, gen o. Chairman pa he, sangpi he. Siapa in ah hong gen, thu masa lamah hong gen sungna pen bang hiam cih leh, tuma sia Yak Khualpi ngen bangmah Pasian in ei hong zong, a zon mite pen nei maw nei lo, pil maw pil lo, pilna nei maw nei lo cihte en lo in ah i lungtang hong en hi cih pen, tua i sungah thuthuk tampi tak hong musak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. In ah tua khit ciangin ah hih biakpiakna sungah bang om hiam cih leh, jump promotion, gentehna kahlei khat bang hi leh, khatvei i siktohna kahlei khat, tua ciang a sensen a paito hi lo in ah, a dawn ah, gentehna sik ngana ahih kei leh sik sawmna a dawn pen ah jump promotion, phatna sungah tua jump promotion zong om hi cih zong pen tua zong hong musak ahih manin ah nakpi takin ah tha ngah hang ei. Sangpi tawh kisai maw, David naupang i thu i gen nai maw. Gamlak pana tuucinga om Pasian a phatphat mipa pen Prophet Samuel in ah sathau a nilh ding cia Pasian in hih pa hi ci a na teel tak ciang, amah pen gamlak a tuucing pana kumpi dinga na kiteel pen Pasian in, Pasian laptohna hi ken, Pasian in a lawnto tawh kibang ci kai ve maw. Tua pen ama i a thupiakna hi ve maw. Ahi hang tua pen A side hi na, B side lamah maw. B side lamah David in ah thakhat thu a tua thu a ngah phet a kumpi sem hi lo hi. B side lamah Pasian in pen step by step a na na zang leuleu hi ve. Kal khat khit kal khat na siksak ngenge kai ve. Thakhat thu a kumpi tokhom a koih pah lian in ah vang neisak in ah, thu neisak in ah, mata a cih bangbang na mangsak pah het loin, tua ama khek ding mah tawh Saul i muhdahna tawh na kipankhiasak in gal bang na tai phot zen ahi ve maw. Tua B side lam zong i theih ding nakpi ten thupi hi. Amen. A thupiakna pen jump promotion hi thei lua mah tawh, a thu pen jump promotion hi thei. Ahi hang Pasian in ah tua jump promotion tungtawn a bang piangsak a leh sepna mah tawh, kal khat khit kal khat septohna Pasian eite hong sek toto i cih zong i mangngilh het loh ding thupi. Joseph i cih pen mang na man in ah, mang a na mat tak ciang a kum, bang ci a, makai ding, kumpi ding, wenji cho ding ci a, thakhat thu ama mang matna pen na na tung pah lo e. Ai, ama mang matna pen a na tun pah lo pen haksatna teng na sik tosak in na na tungsak e maw. A taktak ah a mang pen a tangtung mah na hi e. Ahi hang ama mang tangtunna pen kal khat khit kal khat na na semto thei in. Tua mah banga eite in zong i nasepna ah hih bang ci a shortcut ci a mah tawh, lamdawt tawm a, lamdawt tawn a thupha ngah nop luatna cih khawng mah tawh, ahih kei leh lamdawt tawn a mite tungah gualtung tuanna cih khawng pen bang ci dih a, Pasian hong pia thei mah. Ahi hang Pasian zia le tong pen tua dan taktakin zong hong pai khiatpih khol lo mah tawh, kal khat khit kal khat zong hong suan thei hi na. A thu pen jump promotion ah om thei hi na. Ahi hang tua mun i tun theih nadingah Pasian kal khat khit kal khat hong suan tosak in. Tua kal khat khit kal khat i suantohna sungah pilna kicing, theihna kicing, muh theihna, Pasian muan theihna, Pasian lamlah banga pai loh phamawh cih thute hong sin tosaksak e. I neih loh a phamawh mah tawh, i theih loh a phamawh thute i nuntakna sungah thei lopi a kimakai thei lo hi ven maw. I theih nadingah eimah in ah zong hong tuak masasak thei e maw. Tua thu zong a B side lamah om hi cih zong bang ci a, i langlat, a langlek lua a i latkhak ding zong i kidop huai hi cih zong tua a tomno khat in hong theisak nuam ing ei maw, lungdam ei. Amen. Lungdam ei sia. Dotna no khat zah sia, Kawlpi panin ah sia Na Mung in dotna. Aw, bang om ei ta. Amah hun a pia nei leh. Ka aw kitel hia sia? Kitel mai. Kitel maw? Ka aw kitel na. Ei, kiza ei, hong gen o. Sia ken kong dot. Kitel ei, za ing ei. Ole, ole. Kong dot nop mahmah khat om in ah, ei Zomi sungah Tedim labu pen tun kua vei ciang mah kikhetna ci ni in ah. Tua kikhet sim in ah, a malte kikhel to, kikhel to, tua ciang pawlpi pawlkhat ten zong labu hong bawl to in ah, a mal hong khel to, hong khel to, tua khit ciang a verse te bang tang thumna ciang a omte bang tang li tang nga ciang hong suah to in, i sak ngei khol loh pawlkhat zong kisa in hong hi bialbual kawikawi in ah, a diak in ah pawlpi ah pen, pawlpi sungah upna khat kithei lo dih teh, la bek a kipumkhat thei leng Zomite cih pen kilunggulh mahmah ci leng maw. In, koi dan hi leh, hih i Tedim labu i sak, i hymns te i sak pen koi dan in hi leh a lem thei pen tam tun gentehna in mipil hong khang toto ding in ah, tua ko ciang nidang a ko i neu lai ci se kengkang ni in ah, ko i neu lai ci a kisate ciangciang pen sak nop mawh lo ci ni in. A yang hi tak ah hih a giat veina a kibawlna 2014 kum a kikhen hih a giat veina bawlna bang a pen, Tedim labu 152na bangah tang 5na hong kibehlap in, bengngongte aw khua za unla, pau thei loten phat un, cih khat hong kibehlap to cih dan, hih pen example dan ci ni inah, tua danah a tang hong behlap tawh, a mal hong kikhel tawh, gentehna in khaici manpha vawh un i cih pen hong kibawl leuleu inah khaici manpha tuh un cih khawng. Tua khit teh hih takah ZCLS labu ci inah hih labu pen sung pan zong hia, 153na gupkhiat ka hih nungsang cih pen a gupkhiat a pen en lawh nopsak hi inah, hih takah hong kibawl kik ciah tatkhiat ka hih nungsang cih dante pawl e. Tua dana lamal kilaih hileh, a verse te kibehlap hileh, om kawikawi in hih pen nopna dahna kipumkhat nading haksa mahmah vo, koi dan hileh lem penpen ding hiam cih khat hong dong nuam hi ngei sia. I siapa mang pak ve aw. Tawmvei khat ngak pak ne, a lai kia pak i va ve. Hi ma. Hi bel ka dot nop mahmah khat hi. Hi mai tua bel thupi mai. Zomite sungah maw. Zomite sungah i buaipih mahmah, i lamal mah hi in maw. Hi mai a thupi mahmah khat hi mai tua bel. Hi na tua khat. A dong nuam peuhmah hi ngei. Koi dan hileh i lamalte gentehna in tu zawh i khang nih i khang thum ah zong he. Koi dan hileh i lamalte kip pen ding hiam, bang lamal dan teng zang leng hoih pen ding hiam cih khat bel a thei nuam lua e. Aw, aw, aw. Nong thudet mawk pen zai peuhmah in maw. Ina, kei muhna ci pah nin maw. Kei zong, bangci dia i genkhelh ding zong hoih lo ahih teh, kei muhna ah i bulphuh tawh kisaisai in, gentehna bangin ah Zomite kipumkhat ding i bulphuh leh bangmah i ta zongin ah a mal a kiteikhesate khat le nih a man kei phial zongin maw, hih i ZBC late mah maw tawh na na zang ngiatngiat lehang, tua mipil misiam zong kiom mah, hih munah tua teng kisam ve aw cih zong kithei mah, zong kigen thei mah. Ahi hang i kipumkhat nading bulphuh lehang bel, labu bel bawl thuahthuah kei leng bel lem ding hi ci-in ah ken um ing maw. Tuate thu nihna ah a hoih lamin gen leng, pilna siamna hong khantoh mah bangin ah, i latei dan zong kisam hi ci-in ah i khel zong bel khantohna khat hi a, ahi zongin i khelna hangin phattuamna bangteng pia zaw a, i khel lohna a kibang i zatna hangin bang phattuamna pia zaw ding hiam cih, tawikhai bangin khai lehang bangin lek zaw ding hiam cih a en ding hi lehang bel, bangci dia i kipumkhat theih nadingin maw, i ZBC i neu tunga kipan i khankhiat mah, sa ngaungau, zang ngaungau, tua mah lungngai ngaungau lehang kei bang, khantoh nading lamah i lungsim picing tak nai lo, i picin masiah ci ni maw, tua mah zang ngeungau thei lehang bel phattuamna tampi tak hong pia zaw kha tam cih zong ngaihsun ing. Ahi hangin ah a piangsate a piang ahih manin ah a semte hangin zong bangci dia thupi kei ka cihna hi kei, amau i sepna hangin zong amau a hoih zawk nading cih lunggulhna maw, a man i theih zawk nading cih lunggulhna tawh hong sep ahih manin a purpose a ngimna zong a hoih ahih manin ah zong tua a ngimna tungtawnin ah zong amau i ngimna a tangtungsak hi cih mah ta, tua mu hangin ah. Tua ahih manin ah a tamzaw a pawlpite in ah bang zang ding hiam cih i khentat ngeu ding kisam ta in maw. Tua khat pen tu-in ah a kibawlsa teng kikhel thei nawn lo ahih teh, a omsa teng sung panin ah i kipumkhat theih nadingin bang zang ding hiam cih i vekpi in kitutuak, zaza bel kitutuak ding baih ken cin. A tamzaw kitutuak in i ZBC mah zang ni ei, ahih kei leh ZCLS hong i pen zang ni ei, ahih kei leh mah tawh cih khat i vekpi a, bangci dia a tamzaw kitutuahna tawh pawlpite bangin khentat giapin tua bang hi to le zong bel hong khui tuah zo lai kha tam cih zong ngaihsun kha ing ei. Tua bel kei ngaihsutna hi in maw, kei ngaihsutna bel zong hoih pen, zong hoih pen kei kha in cin. A yang i bulphuh tawh kisai hi cih a gen nuam hi ing ei. kipumkhat in i bulphuh leh a hoih pen kei phial zongin, a hoih pen kei phial zongin khat zang khawm lo ding hiam, ZPC labu mah zang khawm lo ding hiam cih dan mataw, ZCLS labu mah zang khawm lo ding hiam cih dan, i kipumkhat nadinga mataw cih bang tua bangin a khentat zo leng hoih lo ding hiam cih thu hi ci. Genkhial, ngaihsut khial, paukhialna om leh ngaihdam bawm ah hong na koihsak unla, kei ngaihsutna bek hong gen hi ngei maw, lungdam ei. Lungdam mahmah ei sia. Lungdam ei. Thuthuk mahmah ei tua bel. Lungdam ei sia, kei deng vai kan, kei hong zum kan nei na, a nunung bek hong lap ahi zongin ah. Tua a nunung kong lapna sungah bang kammal zapak ka hiam cih leh tua pen thupi sa mahmah ing. Pasian in ah khan sung khawng ei bek hi ta zong a, mataw amah phat a, amah pahtawi a, amah hoihna i pulak pen zong lungkim mahmah hi cih pen za kiau pak in ah tua pen thupi sa mahmah ing ka nuntakna sungah zong. Tua hi ve. In to sawmsawm khat hi in ah, tua ciangin ah zingsang khawng in ah i thawh ciangin zong Pasian tung mah lungdam ko masa ding, Lai Siangtho mah sim masa ding cih mataw ken zong thupi ka sak leh khan ciam mahmah laitak hi in ah, Pasian pa tungtawn in ah hong tawsawn, tha hong pia semsem lai hi cih mataw tua thangah mahmah ngei sia. Lungdam ei. Lungdam ei. Sia Tunpi in genna tungtawn mah bangin maw, tun Pasian eite pen ama lim le mel sun hong bawl hi in ah, Topa pen i biak nak leh maw, i lungsim takpi tawh i biak nak leh, lungsim takpi tawh i zon nak leh nong mu ding uh hi ci maw, Isaiah sungah. Tua manin ah i zon nak leh Pasian pen a gamla om het lo, i nai-ah om hi in ah. Tuate i nuntak zia ding khawng, i mailam zia ding khawng, tun na lawm le gualte en leu cin, na lawm le gualte en khat hong sem ding, na hong sem, ua hong sem ding, sipuai tamate zong ua hong sem ding, Pasian nasemte zong ua sem ding. Ai, mite in tua sem, kei zong tua sem ding hi peuhmah lo. Pasian in kei bang semsak nuam? Mite in tua a sep le mite sep dan a sep ding hi tua lo. Kei ading Pasian bang deihna nei cih pen Pasian dong lehang Pasian hong lak ding e. Tua hi ciangah, aw, a huampi in bel tuhun adingin ah hih dan pen hoih pen ei cih khat zong bel i muh theih zong om sam pen cin. Aia a taktakah mite in bangbang a sem zong ei adinga Pasian hong deihsak maw, nasep khat ahi zong, zi le pasal ding ahi zong ci ni maw, na khat peuhpeuh ahi zong, Topa bang deih Pasian mah dong lehang, bang hiam cih leh Pasian pen ei hong bawl hi in ah theih cihtaka hong thei hi. Mawtaw bawlte in ah tua mawtaw adinga manual laibu nei maw, tua mawtaw pen a tua cih leh tua ci ding ci-a, a bawlte in tel luai ciah tua manual laibu pen a sah zen a bawl, Mangkam tawh, a cianga Sen kam tawh, Japan kam tawh ahi zong maw, Germany kam tawh, a bawlna gamgamte ahi tawh a vekpi a koih in ah, na tua cih leh tua ci ding, i theih kei leh tua manual ki-en hi mawk. Bang hiam cih leh a bawlte in tel luai ciah Pasian in ei pen ama lim le mel suan hong bawl hi in ah. Bangci dia Pasian in nang lasa siam dinga, na lasakna tungtawna Topan minthanna tampi taka maw taw deih dinga hong bawl leh la mah sa pah lel ding cih dan e maw. Tuate business sem ding ahi zong, ahih kei leh koici ding cih khat ahi zong, Pasian in hong koihna, Pasian in hong bawlna thei hi lehang, tua zong pen lungsim takpi tawh Pasian zonna tungtawna a kithei ahi ve maw. Mite in bang sem cih san Pasian kei bang dinga hong bawl, ken bang hong semsak nuam cih, tua zong pen i lungsim tawh i zonna hanga i biakpiakna zong na hi pah e maw. Tua tungtawna eite pen bangci a mi a dem i hih loh hang, mi nuai a kiom tuan lo bang, eite pen bangci a hoih pen dinga ci a bangci dia mi i demdopna tawh hi lo maw. Pasian i, ei hong bawlpa i deihna bang dong a, tua tungtawna i kalsuan toh theih nak leh, Kawlte pau leh a lulua maw taw, Pasian hong lamsang toto ding a, na tampi tak hong semsak ding na hi mawk e. Mite in tua sem ta ci a en zong i sep ding hi het lo maw taw. Mite tungtawna bang sem ding hiam ci hi lo zaw in ah, eite pen siampi za hong pia Pasian hi mawk ci a, direct a Pasian kizong thei, kihopih thei, amah tawh kilawmta thei, lawmta banga kiho thei hi mawk ahih cianga, Topa aw, ka mang sungah hong kihilh in. Topa aw, na kammal tungtawnin kei hong hopih in. Topa aw, na mite, nangma mizat mite, prophet tungtawn ahi zong, ka pastor teng tungtawn, nangma mizat mite tungtawn kei hong hopih in. Topa aw, biakpiakna ka piak ciang, Nipi ni biakpiakna ka piak ciangin ah, na kammal tungtawnin a kigen thu le late maw, ka pastor te ahi zong na thugen la, thu a kigen thu le late tungtawn hopih in ahi zong. Tuate pawlkhat zong Pasian in zong i kim i paam tungtawn a bang kisam cih zong hopih thei maw taw. Ka kim ka paam tungtawn a kisamte hong theikholsak in cih khawng a kipan. Cih dan Pasian i hopihna, Pasian i hong deihna pen a tuamtuam a kithei e. Lai Siangtho simna, manga matna, Pasian mi khat zanga maw, prophet ahi zong, pastor ahi zong khat zanga maw taw, hong hopihna, kim le pam tungtawna ahina, tuate vision zong kimu thei maw taw. Joseph te dana vision mu ci dana maw, vision tungtawn zong kimu thei ci, Pasian hong hopihna a tuamtuam hin. Ei hong bawlpa mah tawh na kihoho lehang, eite pen kinuaikiat het lo. Bangci a Pasian i hong koihna mun a kiom thei. Tua hi ciang hih biakpiakna man a pia peuhmah pen a nuntakna sungah zong man ngiat e maw. In kei bang na nuntakna sungah bang lunggulh pen na hiam ci-a hong kidong hileh, Pasian hong bawl banga thei a, tua banga ka nuntak theih ding ka lunggulh pen hi. Topa tuang hisakin, tuang hisakin, tuang hisakin cihte bel ka theih nai loh lai-in tua ci ing in ah, a hiang hih thuthuk ka theih a kipan Topa nang nong bawl danin kei hong nungtasakin, nang nong bawl danin kei tua mun ah hong koih in, nangma zia le tong bangin kei hong kalsuansakin cih ka lunggulhna pen tua hi in. Tuate vantung gam i tun takteh a tua pen mah a taktak na hi e maw, a tua pen mah Pasian deihna na hi e maw te. Hin biakpiakna tungtawna maw, a bia taktak lungtang tungtawn i ngah theih thupha ci ni, tua pen. I gengen bang le tha ngah zezen hang ei maw taw. Kong don khat mai kong don thei dia. Bang ka de, tua tuni le nga kum te tua Hallelujah lapi sakna tawh kisai in ah, tua pen na lianpi khat ci ni maw taw, ei Zomi sungah thu lianpi khat suak in ah tua pen tua na hih zawh na sep theih nadingin ah bangin hong tawsawn a, tua i sungah haksatna sung pan koi bangin ah maw zo takin ah tua pen hong semkhia zo na hiam cih khat Pasian tawh, Pasian hopihna cih dan ahi zong tua na hawmsawn thei dia cih hong dong nuam veng. I dot nuam tua pen, tua pen. Tua pen dena lian hi mawk ahi ve, dena lian hi mawk ahi ve cih ciang. Kei music sinsin, music sinsin in music man ding hi ta, kum khat bangin sam lai. Ai ka ngah ding pen church music master hi in. Ka degree pen a na pian kei e. Master of Church Music, Church Music Master ang kici dingin bangmah thei kei leng. Bangmah thei kei leng. Zumhuai lo ding ci-in ah, kei bang siate hong sawl requirements maw, ahi lo. Bangcia kei sin, bangcia ka sim tawm ahi zong, ka lihla tawm zong tampi tak om ci ni maw. A tua teng kawm ah sang man ding ciang a, Topa hih music tawh nangma nong bawlna maw taw, kei koi ci mah gamtang nuam kei hiam. Nambat khatna, Topa aw, hih music tawh ka mipih ta ding thupha hong hisak in, ka gam a ding thupha hong hisak in. Hih ka mipih ta ding le ka gam a ding pen nangma minthanna hong hisak in cih tua thu thum ahi ve ka thunget. Hih music theihna lel ciang tawh gam khantoh nading bang kisem thei. A siavuan dan hi leh bel mipite va en ve nin maw, mipite a ding khawng na khawng va sepsak ve nin cih khawng, engineer khawng bang hi leh inn hoih nono khawng zong lam thei ve nin cih dan khawng e. A hiang a, a kei a pen tua hi loin music tawh hi mawk ahi cia. Tua pen Pasian in ah Hallelujah cih kammal khat tawh hong hopih in, tua tungtawn ah aw bangbang hi leh i siapipa maw, Reverend Doctor En No in ah, GMI sang hon lai 2002 October ni 5 ni in ah Grace AG biakinn ah bang gen hiam cih leh, Doctrine divides, music unites cih aman hong gen ahi ve. Amah tua hun lai MBC ah General Secretary a sep laitak hi in. Tua music sang hon laitakin zong hih music sang pen pawl namkim kah theihna, minam namkim kah theihna hi hen ci-in a kihon ding tak ciangin ah Baptist lam pan a makaipi maw taw, i siapipa Reverend Doctor En No Sam, tua khit takteh Evangelical lam panin ah Reverend Doctor Aung Mang Sam, tua khit tak ciangin ah Grace a pawlpi sia hi, Reverend Mary Hau Lun Cing maw, kei a ding ka nunu, amau tengin ah Kawlte bang le phe cu phiat a maw, hong honsak ahi ve. Hi in ah, tua mun ah Bishop Moya ten zong thungetna hong nei, tua a dang tuamtuam ten zong maw ta hong kihel hi in ah. Tua mun ah i siapipa hong gen, Doctrine divides, music unites hi in ah, i upna ten ah bel mi bel hong kikhensak mah, ahi hang music in ah hong kigawmsak cih thu tawh kisai a lai tua pen tha ngah lua zong, tua hun lai-a ka vision a omsa hi in ah, ka sungah a pai lai hi in ah, a thohkhia nai lo hiam cih 2002 ahi cia maw. Hi in ah, ci dan hi in 2005 ciangah tua teng piangkhia hi in ah, tua pen Pasian kiangah dong ngiat, Pasian hong piak vision hi ngiat ahi ciangah Pasian a tawp dong maw, hong kalsuanpih na hi e maw. In ah, gensiatna a kipan kosiatna a kipan cihte bel gen ni ci leng tam lua ci mai ni. Tam lua. Tuate bel i zak hang a za lo kinei hi mai hang ei. I zak hang a za lo kimai. Pasian i hong hopihna mah, tua mah, tuhun kampau le i vision ngahna maw. Amah a original kua dang dong ni ci hi peuhmah lo. Tunga pa na khempeuh a neipa hong hopih maw, kei cia maw. Tua mah dongin lamdang ka sak maw. Ka mitsi in ah bangci sep ding ci ngaihsun hi leng maw. Video a et dan ah hong suak dandan, hong suak dandan hi, nak lamdang hi veng tua bel maw. Koici sep ding, koici hih ding, koici bawl ding ci hong suak dandan. Tua mun ah hong mang om, hong mang lo om. Ahi a hong mang lote in zong hong en, hong en, hong en in ah a pawi taktak hong tun tak ciang a, hong piang takpi mawk ve cih dan ei maw. Bang hiam cih leh ei zong min deih nopna tawh a sem hi peuhmah lo. Pasian hong sawl ngiat ahih ciang a kihangsan lel hi ei. Kihangsan cih ciang maw. Pasian in ah tha hong pia hi ei. Tua zong a lamdang peuhmah. Tua ahih ciang a, aw, Pasian kiang pan ahi thei ding. Maw taw, Pasian kiang pan ahi ding tua thupi maw taw. Pasian kiang pan i hih nak leh a hun, a mun, a mual, a thute, ama mun le mun ah hong kikaituah diamdiam, hong kikaituah diamdiam e maw. Tua zong a lamdangpi hi ei. I Zomi tangthu dingin ah, tangthu hoih mahmah khat upmawh lohpi a maw taw a kisem thei hi. Tua pen bang hang hiam cih leh, Topa aw, ka minam a ding, ka gam a ding, hihte nih nasep pen nangmah nasepna hi ding, kei bang hih thei ding ka hiam? Nangman hong lak in ci-a thu ka nget teh Pasian tua vision hong piak hi maw. Tua mah bangin eite in zong Topa a dingin ah sem in ah, Topa a dingin ah ki-ap hi leh na lianpi i khua tui a ding zong Pasian hong lak thei maw. Music sang i cih zong pawlpi nam khempeuh kah theih nading music sang i cih pen bangci dia, baihelh lo, tun kum 20 sung bangah October hong tung leh kum 20 bangah cing dih ta maw. Pasian hong kalsuanpih cih khawng tuate i sepsep kawm mah bangah pastor nasep bang kum 14, tun 15 sungah lut ta maw. Cih dan hi in ah picinna bangmah kinei lo, a hiang Topa hong koihna mun om le hang maw taw. Pasian in ah ama ding thupha hong hisak hi cih. Sin toto kawm, Pasian aw mah ngai kawm, tua mah kikalsuan to hi. Tun bel picing tai, man tai ngei cih peuhmah om lo. Topa mah tawh connection a hoih den ding thupi maw. Tuate ka nuntakna sungah ka tel thu khat pen bang hiam cih leh, Pasian hong lak napi in ei meidawi ahi zong, kingap lo ahi zong, bangci a zia nei pian khat i hih leh bel Pasian in ama sep dingte sem in maw. Ei i ready kei leh, ei thakhat thu a sem dinga i ready kei leh Pasian midang khat na zang ziau hi. Cihnopna Pasian in ama nasep ding pongmana sem in a kiphal mite zangto ka cihna hi. Tua zong thuthukpi khat hi. Tun na lungsim ah om om, hong kilo lo. A hiang nang tang kei lecin Pasian khat na zang ziau lo ding e. Ei i ready ding a thupitna maw. Tua zong sin ing ei. Lungdam ei guai. Amen, amen. Thangah ngiat ang ei. Tuma na cih dan. Hi lua ei. Tuma nong en da, nang i hih vision dena Hallelujah Worship, tua pen bawl ding cih na thungetna tungtawn in ah Pasian hopihna hi ci-a na tel dan pen, bangci dia, hangsanna khat le daihna lungsim ah, lungsim daihna khat idea sia tua Pasian hopihna i tel dan khat pen. Tua pen guai khatna maw, na lungsim ah hong mang thei lo ding, a hunhun ah hong kilo lo ding. Maw, na lungsim ah hong kilo lo ding. Ina, tua pen hong kilo ding a, midang a sep nai kei leh, aw, Topan nang hong deih lai ei ci hi mawk ei ve. A hiang nang i lunggulh khat in a sep khit nak leh zong bel, aw, Topan midang khat na zang ei, zong kici thei maw. A hiang nang i lunggulh lian pen a kisep nai kei leh, nangmah hong ngak lai hi cih i kitheihna zong suak ve maw. Aw, te nambat nihna, bangmah hi zong kipatau bel kipatau sam in, Mangte bel confident cih lungmuanna khat Pasian hong pia e maw. Amen. Aw, te i sep zia dan in zong Pasian hong hilh toto e maw. Hangsanna ci ding maw khat Pasian hong pia e. Amen. A nidang a bang a meidawi khat bang hi kei ding napi hang, a tua hun tak ciang hangsan kei cih dan khawng maw. Sign bel Pasian i hong lah thu bel khat le khat bel, mihing khat le khat bel kibang thei kei kha in cin, kei i nuntakna lian bang a bel bangci dia, lungkia ngiat lo, lawp den hi ngiat. Ka gim mahmah laitak tua thu kigen leh tei lian cih dan khawng maw. Cih dan khawng hi. Khat le khat bel kibang ken cin maw. A huam in ah tua dan zong piang thei ka cihna hi maw. Lungdam a ngei tua bang nong dot thei uh. Kei zong a gen thei suak keng ei, teci pang thei suak keng ei. Lungdam ei, hih thu bel ko a ding a bang cia tangthu dan khat hong suak ei maw, ko la neu lai ko cia. Hi ding ai ve. Theih huai thu khat mah. Tuma, 2005, 2025, ci leng tun 22, ci leng kum 18 hong hi ta ei maw. Kum 17 cing ta maw. Hi mah ei. Lamdang cih ta lamdang hi. Nang zong Pasian hong zang thei, na lianpi Topan sem thei ding a nang zong zang thei. Ahi hang tua munah bang cia kiphatsak nopna, gual tungtawn nopna cih khawng ciang ahi leh bel kigim lua inteh maw. Ahi hang Pasian minthansak nop taktakna ahi ding thupi maw. I lungsim taktak tawh Pasian i gam zai nading ahi ding tua thupi. Tua bel kei experience maw, kei tua khak thu. Amen. Lungdam hang ei le tuni tak siapa tawh hun zang khawm thei. Siapa in zong suakta takin ah hun hong zang ahih manin a nakpi takin lungdam hang ei. Ei dot nop khawng a dang om lai dia? Hoih ta sam lo dia. Nai nih bang sawt di kai kei ta. Cin ne le tua le khualpi in ah lungdam kohna ahi zong tawm khat hong nei to le maw. Tua khit ciang i hunte a khawl bawl ni ne le. Thungetna tawh khawl bawl ni. Ya, Pa Khual, nang a lai hat maw taw? Ai hat mai. Aw, ai ve. Siapa tungah bel lungdam mahmah ung ei. Hi na, za khualam pan, Tedim lam pan hi na, za ute, sanggamte maw. Amau hong lut thei tak ciang na, za siapa, Sia Khual maw. Kia ding Pa Khual hi na, za siapa tungah nang lungdam kohna maw taw. A kicing in ah hong neihsak le teci cial nuam ei le. Hai le lungdam hang ei mate, leitung khonsiat kawmkal ah Pasian ei hong aituam it tawh kibang sa hang in ah mi tampi takte singnuai ngam mual ah khitui naptui luang om ding. Hi ta mah le Pasian hoihna in ei hong tuam in ah amah i phat zawh man, amah i pahtawi zawh man i peuhmah lo, amah hehpihna hang bekbek in ah tuni tak in ah cikmah hun ah i lamlet ngei lo ahi. A min ah i zakzak mate, a lasak khawng, a music tum khawng i zakzak bek hi in ah a mel mahmah kimu nai het lo tuni tak in ah siapa tawh hong kimu khawm hi manin ah masa in ah hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko hang. A nihna siapa mahmah tungah lungdam hang ei. In hun tampi tak nei ding mate, nasep tampi tak nei ding. Ahi hangin ah eimau phunom tate mah hong it hong veina tak tawh ama i sungtawng pan a hong phulkhia Kha Siangtho i mate, ama tungtawn a hong luankhiatsak thute tampi tak za thei hi manin ah siapa tungah lungdam hang. A innkuanpih tawh Topan thupha hong piaksak hen la, mailam ah Zomite a ding bek tham lo, Kawlgam ah leitung bup dongah mite a dingin ah music tawh mite nuntakna a nosuahsak semsem le mite nuntakna a thahatsak semsem dingin ah siapa Topan thupha hong piaksak hen la, a zia tate thupha hong piaksak hen la, ama ministry, nasepna sangte ahi zongin ah mailam ah hih sangin ah a lawhcing zaw, a daupai zaw le a muh in ah lo, a sang in ah lo, mite na piang thei dingah hong ngaihsut loh thuphate hong mu hong sangsak hen la, mailam ah zong mi tampi takte a ding thupha hong sak hen ci-in ah siapa tungah lungdamna tua zah pai hi hang ei, lungdam mahmah hang ei le. Lungdam ei le, lungdam. I hun i tawp nadingin ah siapa mah in ah i Zoom sungah hong lut mimal khat kimciat a ding ahi zongin ah phunom innkuan Zoom a ding ahi zongin ah siapa in ah a hun zawh lungdam kohna le thupha piakna hong neihsak hen ah tua tawh i hun a khak to hi ni ei le. Thungetna nei ni. A nungta kong biak uh Pa Pasian, nangma zon mite in ah a bia taktak mite hi a, ka kampau luhekna uh tawh ka lungsim puakziate uh, ka pumpi uh, ka gamtatnate uh, Topa Pasian aw, ka sungtum pusuahnate uh, ka sepna khempeuh uh, Topa aw, nangma i tate, tapa tanute hihna le nangma thu um mite hihna kilang bek tham loin, nangma zahtakna le nangma tungah biakpiakna a nei mite ka hihnate uh a thakin phawksakin, lungsim le thuman thutak tawh, hoihtakin kha lamlahna le thuman thutak tawh nangmah hong bia siam, nangmah hong bia thei den na tate ka hih theih nadingun, ka nuntakna sungah nangman hong kemin, hong huai-in, hong kalsuanpih in ci-in ah, i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna ompihna thupha in tuni taka hong kihel mimal khat ciat tungah ahi zongin, Phunom khua khuanu khuapa mimal khat ciat suan le khak tungah tu le a tawntung a tawntung nungin ah hong kip paisuaksak den ta hen. Amen. Amen. Lungdam ei sia. Lungdam ei, Topa thupha cin.